Enak kan? Waktu ngomongnya enak bener. Lu dengerin kagak? Main di dapur dibeliin rok. Pantasnya dibeliin apa kayak yang bagusan dikit. Apri, Sepatu di mana sepatu? Sepatu, Pak. Iya, ini sepatu di mana? Buat nganjel kompor. Kamu kurang ajar amat sepatu. Miring, habis kompornya dengdek. Dengdek. Ini Duduk, kan Bos. Pakai ini mau pergi ke kantor. Kamu lagi anak-anak baca. Sepatunya licin ya, Bos. Iya. Sama sama jidat. Kamu pagi ini masak apa? Awas jangan salah. Ini Bos, ini kebetulan tanah bapak saya yang di seberang kali dijual. Pas digusur pohonnya ditebangin. Ini namanya nangka. Oh, nangka. Suka dengan nangka, Bos? Ya suka kalau jus gitu. Ini saya enak, ini saya tahu alpukat. Iya. Avocado ya. Nah, ini apple. Apple. Ini jeruk. Gigi keluar, bibir ngancing apple. Iya. Ini namanya apple. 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 Ini Iya. namanya orange. Hah? Orange. Orang mah di sini nih. Orange. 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 Ah. Gitu. Orange. Deketan dikit. Biar nempelnya bulat. Ini mangga, saya tahu ini mangga. Ya, Bos. Cuma yang ini buat apa? Ini buat apa coba? Ini Bos, Iya. ini bisa dijadikan obat. Ah, Di zaman Yunani kuno, Allah. oh bener dah. Zaman Yunani kuno, saking kunonya sampai karatan. Ya, itu ini dapat dijadikan obat pusing. Lah, Ya coba Bos. gimana caranya? Nguap pada siang hari, masukkan setengah potong, tekan. Pusingnya hilang, Pusing. tapi biji mata yang hitam hilang, tinggal putih semua gini. Kamu gimana sih? Udah bawa-bawa sana. Masa saya mau pergi ke kantor, pagi-pagi udah nggak ada sepatu, ditawarin kayak gini, kan mulas perut. Mulas. Iya. Mulas. Kayak baru begini nih ketahuan nih. Saya nggak bisa deh. Alah, dulu gohok berebut lu. Sekarang aja pas udah kaya laganya banyak. Ini maaf aja, saya biasanya nih maaf. Itu kamu masak apa hari ini coba? Hari ini saya masak sayur asem lalap, daun singkong, semur jengkol, ikan teri. Maaf, sorry. Saya mau masakan itu yang namanya getau of coklat. Oh, ada tree of mulia. Kamu gimana sih? Apa saya Saya mau masakan yang namanya moussaka, moussaka, Moussaka. Moussaka. Nggak. Dari Yunani itu namanya. Moussaka. Moussaka. Yang dari Soviet ada. Apa? Moussakit tuh situ. Moussaka tuh namanya daging domba. Oh, Tuh. daging domba Iya dong. moussaka. Makanya kamu banyak-banyak baca-baca masakan dari luar negeri. I work in the club. Duntato, dunsrang. Kagak ngerti kita malah ilah illallah, kita kagak ngerti benar. Nih. Apaan maksudnya? Saya mau masakan yang dari apa itu ya Apa namanya ya? itu? Dari Inggris, sop buntut itu yang namanya oxtail soup. Oh, Oxtail soup. Oh. Kamu Oxtail soup. Oxtail soup. Belah mana barber shop tuh? Kamu gimana sih? Kamu ngerti nggak sih masakan? Kagak, kita makan ya namanya juga bos sama main di dapur begini 3 hari 3 malam sayur asem yang kita masak. Iya. Sampai sekarang alhamdulillah kita kalau pipis lancar terus. Banyak asem-aseman. Saya pokoknya Ini lagi- apa nih? Apaan? Tortilla. Tortilla. Masakan tortilla. Iya, itu masakan kentang telur yang dipanggang itu dari Oh, Spanyol. kentang telur dipanggang dari Spanyol. Iya, itu tortilla. Torterdung. Apa? Itu telur yang di ayam masih melendung. Gimana sih? Coba saya mau tahu masakan kamu gimana sih? Selamat pagi, Pak. Oh, ini Pagi. Iya, pagi, pagi, Waduh. Wai boto, wai boto. Saya ya. utusan dari agen. Oh, ini ya, benar-benar. Oh, Ini yang saya pesen koki dari luar negeri. Ya kan? Ya, bener. Saya tuan rumah di sini. Kamu jangan macem-macem, tuan rumah siapa? Oh. Saya adalah Laki-laki di depan wanita selalu pengen cari sensasi. Kasih kesempatan dong. Ah, kagak ada bosan-bosannya jadi orang kaya. Kelihatan saya umur 18 tahun aja. 18 tahun saya udah keliling dunia, ya kan? Iya, Umur 18 tahun. Sekarang umur 24 tahun saya sudah menguasai berapa perusahaan, ya kan? Iya. Berbahagia. Saya masih perjaka. Iya. Ya. Apa kamu? Kalau saya kelihatan, ya kan? Iya. Itu aja saya. Udah jangan lama-lama. Iya. Nggak enak ngeliat dia. Ada perlu apa di sini? Saya pembantu dapur. Bagian Oh, dapur saya. gitu. Yuk kita ngerebus singkong yuk, yuk. Ini dari agent Saya dari yang agent. saya suruh datang Iya, kemari, betul. Suruh jadi koki. Asik, asik, Koki. asik. Iya. Punya temen, Oh. asik punya temen. Ya, saya ngeliat kalau kamu masakannya dari dalam negeri aja. Ini maaf maaf ya, ini maaf maaf. Saya biasa aja makan sukiyaki, ya kan? Oh, Bapak maunya yang kaliber internasional. Kaliber nasional, iya Oh, internasional. iya. Jadi kalau dia pagi makan sukiyaki, sebetulnya kalau malam suki muka. Cuci muka, ya. Nah, bisa ya? Oh, jangan salah. Iya. Saya pernah kerja di Perancis. Oh, di French, French. Perancis. Iya. Masakan spesialnya crepe de Suzanne. Hah? Crepe de Suzanne. Tak dendang ser. Tuh, itu kelihatan. Apa tadi namanya? Crepe de Suzanne. Crepe de Suzanne. Crepe de Suzanne. Kalau kamu apa? Hah? Susan apa? Apanya? Masakan dari Prancis. Masakan dari Prancis. Kayaknya dia nggak tahu. Nggak tahu. Ya. Terus Bisa. Prancis apalagi terus? Selain di Prancis ya, saya pernah kerja di Itali. Itali. Bapak tahu Pavarotti kan? Pavarotti, temannya. Pavarotti. Tahu Ibu Biskuit. Ah, kenal. Kenal. Pavarotti. Sama Pak Pavarotti tuh ya. Iya, Pavarotti. Ya. Saya tuh diajarin cara bikin roti beserta isi-isinya dan yang nggak kalah baiknya itu Mama Keju. Mama Keju. Mama Keju, Bibi Bolu. Itu kelihatan pengalaman-pengalaman kerja internasional kelihatan tertanam di lubuk hati yang paling dalam. Saya pernah di kampung belajar goreng kangkung. Kangkung goreng. Dia kurang profesional Kurang ya. Profesional. Kamu dari France, dari Italia, ya Di kan? Cina juga Di saya Cina pernah belajar. masak apa? Kung Pao dan Wei Suzan. Ah, ni kau se lau se lah. Hanya. Oi, mau beli mekanik, ha? Oi. Itu masakan Jangan Cina. gitu dong, mentang-mentang nggak bisa. Iya. Iya. Gitu Jadi aja bawaannya. masakan Cina adalah namanya apa tadi? Wei Suzu, Kung Pao. Oh, Kung Tao, cia. Wei Suzu. Oh, kungfu. Itu. Coba sekarang saya mau kamu namanya siapa? Jovanka. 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 Nah, kelihatan ini namanya Jovanka kalau akri. Nggak pas. Coba kalau saya manggil dari telepon ya misalnya, Jovanka kamu kemari, asik kan Oh enak. ya, Mister. Ah, tuh enak dong. Akri kamu kemari. Entar, wei. Enak. Jo, Jo. Ya. Kita masak sekarang. Kamu pakai Oh, ini. saya boleh langsung. Saya mau Praktek aja. Ini tasnya taruh. Oke, Emang masih oke. jual beli kamper? Kamu jangan gitu. Salah nih dari luar negeri. Iya. Pegangin. Kamu Nitip, macam Pak, ya, taruh nitip, sini nitip, taruh. nitip. Belagu banget. Lu kan kaya, gue tahu lu gara-gara ngobekin tanah orang lu. Alasan lu bikin proyek, Ih, jangan ah. banyakan sirik deh, udah masak dulu ah. Yuk. Enggak, emang kalau orang susah bawaannya nekat. Ya udah kamu masak. Kamu bisa makein nggak? Hah? Makein. Bisa, ntar juga kalau udah kekencangan. Ah. Jangan kencengin gila lu mati. Nah, dah. Coba. Ini coba, saya mau tahu masakan-masakan. Coba ini saya bawa kemari, pengen tahu masakan-masakan kamu coba. Saya mau tahu masakan kamu dari apa itu? Aduh, orang Apa? kampung susah orang. Hah? Weh, jangan ngebut nih. Rem. Aduh, nggak tahan deh kalau kampung begini. Kamu, Kamse. kamu sebenarnya tahu nggak sih alat-alat masak itu apa aja? Ini ada buku masakan nih, saya nggak ngerti. Nih katanya Ceko. Ceko bukunya tuh. Tuh baca Fostong itu mati nakal Kecil. Oh, kecil ya. Ya, Saya coba. Pengen tahu dulu dari Ceko ya. Hah. Ini artinya apa nih? Oh, naberačka železová. Terus yang ini. Yang itu naberačka železová. Itu tanya. Kenapa kamu? Hah? Lo dengerin kagak? Eh. Enak kan? Waktu ngomongnya enak bener. Asakabata, asakabata, asakabata. Lu dengerin kagak? Oke, sebutin biar tahu nanti kalau teman-teman saya dari Ceko datang, jadi dia nggak sungkan-sungkan. Ya, Sebutin, ya, sebutin. ya. Naberačkova železová. Toto sa používa tiež. Toto sú taniere a mističky. A toto sú plastikové taniere. Nah, toto mrkvička. Tuh. Buset deh, mrek wipek.